yu a, hatüo chingmei wang ma ma, tenyih pung ao song la. Tüo jingne, hatüo minute second, minute khonta, hangsen mong te ta ngao tai la kai. Jutai kon amai la, ha tam ba se mai. Juwan ye mai bu, jutai mong san chuat ni. Nyui jing, hatüo wan kon, nang yu mang hao se. Jutai kon amai bong ala yu, ayen kau nang yu mang kita la na, so pa nang mai yu. Amen. কিবা ইয়াতে নাগালেণ্ডত যি হ'লে আমি চৰাইদেউ মানুহ আহি কেনে ইয়াতে প্ৰব্লেমটো ছল্ভ কৰিবৰ কাৰণে আমি বহুতবাৰ মিটিং কৰিছে ইয়াতে। আমি ডিমাপুৰতো হৈ গৈছে এতিয়া মিটিং কৰি কেনে। তেনেধৰণে কন্যাক ইউনিয়নৰ লগত ৰিলেশ্যনশ্বিপটো আমাৰ বহুত দিনৰ পৰা আছে। আৰু তেনেধৰণে আচলতে ৰিলেশ্যনশ্বিপটো যেতিয়া ভাল হৈ থাকে, গোটেই মানুহবিলাকৰ মাজত বেয়া এটা চিটুৱেশ্যন কেতিয়াও নাহে। সেইটো কাৰণে আমি ভাবিছোঁ কি ইয়াত অৰুণাচল বা গলতি আছে, গলতি আছে ক'ব, গলতি নহয়, গলতি নহয়, এনেকা আহিছে। আজিতো আমি মন দি ভাৱনা কৰিছে, আমি খান চব, আমি খান বি নিজৰ নিজৰ বিজনেছ, আলাগ কাম দিছে, আমি খান বি এনেকা হোৱাৰ কাৰণে আমি খান লগ কৰিব পৰা নাই। কিন্তু আজি লগ কৰিছে, কি লাগে ইনচিডেণ্টে লগ কৰিছে, কি কাৰণে লগ কৰিছে, এইটো ভাল কাৰণে হৈছে। ৰাস্তা বন্ধ কৰিব লাগে, নৰ্মেল হ'ব লাগে, অহা যোৱা থাকিব লাগে। কথা ক'লে আমাৰ নাগালেণ্ডে গলতি কোন কৰিছে, এইটো চব মানুহ মিলাই কিনে ক'ব লাগে। আছামতে গলতি হ'লে চব মিলাই কিনে ক'ব লাগে। আৰু একটা আছাম গ'লে কি মানুহ গলতি কেতিয়া কৰিব, কেতিয়া হাৰাচমেণ্ট দিব, ডিষ্টাৰ্ব দিব, এইটো জানো মন ডিষ্ট্ৰিক্টে আমি ইমান আছে, পুলিচ আছে, এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যন আছে, খবৰ কৰিব লাগে। আমাৰ অহা যোৱাতে এনেকুৱা ডিষ্টাৰ্ব আছে, এইটো মানুহ পৰা এইটো বস্তিতে পাৰ্মিশ্যন কৰি কিনে ডাইৰেক্ট আছাম যাব, ঘৰ ঘূৰাই কিনে এইটো ৰাস্তা ব্লক কৰিলে এইটো চলিউশ্যন নাহে, হয় নহয়? তো আমাৰ মানুহটো এনেকুৱা পুলিচে ক'লে চলিউশ্যন নাহে, কথা কৰিলেহে চলিউশ্যন নাহে। Konyak lok bi Assam hobo. Kintu etu kotha namane hobo. Ama khan ase, kiman community ahi ase, ama Konyak side para bi kiman ahi ase, ama khan mili kena next piche nimite kot kot te kika hoile bi ama khan na iphale hoise koile Nagaland manu khan para first tate jabo. Iphale hoise koile Assam side te hoise koile first apuni khan jabo. Enaka hoi kena tate hosa ase koile tu ama khan tu hosa. Moi khan para hosa ase koile apuni khan tu hosa. Aji laga meeting tu mane ekdam fruitful meeting hoise. Amar Konyak Union, Mon district para aru Charaideo district para ama khan tu civil societies tu meeting hoise. Tu ama khan tu peace thakibo karne Charaideo Mon district tu peaceful thakibo. Etu karne ama khan tu meeting loise. Aru next meeting tu 10 October te aru meeting hobo. Ama khan tu time to time peace karne meeting lobo. Public karne tu ama khan tu le bhal kam kuribo karne ama khan tu meeting tu enika loise. Incident laga tu etia tu postmortem tu Mon laga administration, police etu laga tu le, etu tu le etu accident hoise koine tu dise. Hoile bi etia Assam phale side tu olop satisfied hua nai. Etu karne ekta tu postmortem karne tu aru dise. Etu result ki hobo? Etu hua piche tu, etu tu aru etia aji laga etu committee para, Joint Action Committee, nohole tu Peace Committee para tu etu sob ekelogote, etu Charaideo administration, Mon administration logote aman kotha kuribo. To ekelogote etu kotha tu ekelogote kuri jabo. Etu hoi, eneka hoi kene aman tu decision etu lobo. Etu nohoa time te tu aru kun bi tate boycott ase, nohole ki ase, ki ase, etu Assam side te hoile bi, Nagaland side te hoile bi, eku nohobo. Aman tu peacefully thakibo. Poila bi forefathers khan te bi eneka thakise, aji bi eneka thakibo karne aman tu kotha koise. প্ৰথম কথা হ'ল কি, নাগালেণ্ডত আমাৰ অসমৰ বিভিন্ন সময়ত আমি দেখিবলৈ পাওঁ, আমাৰ অসমৰ পৰা অহা বিভিন্ন ব্যক্তি বা বিভিন্ন ড্ৰাইভাৰে হওক বা হেণ্ডিমেনে হওক, এনেকুৱা মানুহবিলাকৰ বহুত উপদ্ৰৱ চলি আছে বুলি দুই এদিনত প্ৰচাৰ হৈছিলে আৰু অসমৰ চিটুৱেশ্যনটো সেইটো কাৰণে বেয়া হৈছিলে। আজি সেইটো কাৰণে আমি পিচফুলি এখন মানে মিটিং কৰিছোঁ ইয়াতে। এই মিটিংখনত আমাৰ এটা সিদ্ধান্ত হৈছে, অহা 10 অক্টোবৰ তাৰিখে অসমৰ আমাৰ চৰাইদেউ জিলাৰ যিমান দল সংগঠন আছে আৰু নাগালেণ্ডৰ যিমান দল সংগঠন আছে, এই দল সংগঠনক লৈ পিনি এখন আমাৰ জইণ্ট একশ্যন সমিতি হ'ব, এখন পূৰ্ণাংগ এখন হ'ব আৰু এখন মানে পাৰ্মানেণ্টলি সেইখন থাকি যাব। Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.